Емо, отвори врата, Кенан. О! Имаш ти знаги, а може да стоиш. Дайте ми едно столицу, оди. Оче да седни. Столицу да да мразу. Кено, стави овде да мразу. Стави да мразу, столицу. Ой, стави да мразу. Вела, момче, јесен ти из Немачки. Чуеш те да се... Кој е ово? Знао сам да е вако добро воспитано, тете. Оди да те полюби, деда мраз. Оди да ти дам поклон, дади да ти дам... Шта имаш? Поклон. Ево, деда мраз донио из далеке земле Тунгузије. Чека да да му стави капу. Е, тако стави капу. Ево, кога си деда мраз е донио капу? Ево, и ово ми, ово моју лепо девојци, како се зовеш? Кнеци, како се зовеш? Дойди да те полюби, дойди да е мраз. А ти ми личиш на принцезу. Ай, полюби да е мраз, полюби да е мраз. Тебе лепа девојко покро. Ајмо се зајдина. Ево, и Алдину да да деда мраз покро. Стави му капу. Стави му капу. Ето. Ево и поклон за Огаман. Ооо, Гаман! Ова, помене не е добри. Дедице, моја драга, мој пријател, ваш дедо Зито ме послу код вас. Реко ми је да има много лијепу уночак. И он вас пуно, пуно боли. Ај, оди ми, нашто ќе... Е, оди, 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 Овај е Кена, овај. Кажи ги. Е, од нега дедо Зито пуно, пуно вод. Чуеш? То ти е најстари унук, јас те да мразе? А принцеза која е беше принцеза? Ово е Елмина, ту је, ко поред тебе. Ја не видим, а мама? Добро. Кани ти оди? Нега ни оче, оче за мабриле. Овако, кани се вам? Ето така. Ајде сликај, сликај. Моја драга... Ани чеја, джавото, тани бре! Ја сам паркирао Јелене и Санке уну гаражу там. Морам. Сада полако да идем да дијелим поклони другој деци. Стани, деда мраз. Стани, стани. Хаќете ли да ми опростите што ја морам да идем? Може, моли, дима се сликамо со вама, деда мраз. Може, али деца су ми број 1, они морају да бидам. Знаш како? Сад, бога ми, ово мора да се плати, деда мразу. Него! Деда мраз не наплачује деци поклони. Ево, него пари водите сад. Деда Мразе, ја ти тражиш паре за ово, Деда Мразе? Не, ја поклоне дајем дечици доброј, која слушају. А да, јас ми поклон, Алдине. И која једу добро. Ајде, ајде, дујам, Деда Мразе. Оди, мој лијепи момче. Оди и ти ми дојде, ваму, принцеза. Е, право, ја... Оди, принцеза, момче. Ајде, нам, малку. Зовете, Деда Мразе. Ево, ваша мама, принцеза. Мачуга! Ја волим децу добру. А слушају ли пит? Ето тако. Деда Мразе, слушају деца добро, Деда Мразе. Деше име гему. Кено, питате Деда Мразе како мој име? Питате Деда Мразе како мој име? Ја се зовем Деда Мразе. Питате ова Деда Мразе како се зове он? Деда Мразе.
Ali, deci! Kaži, deda Mrazu, kako se zove... Najin, da si... Ja? Odi da se slikaš, odi dobro. Kaži mu kako se zove on. On se zove Ajdin. A, odlično. Deda Mraz, ne znam. A šta ti je on, da ti nije brat? Ajde, kisa na brzinu, ga ufati. Što mu neće povući? Edo, hoćete li mi sad oprostiti? Ja moram, umoran sam da idem dalje, da nosim ove poklone. Ja moram da častim Deda Mraza, a ovi ne moram. Mogu da idem? Ovide, moram, ja moram Deda Mrazu da častim. Časti, časti. Ja ću 50 eura Deda Mrazu da dam. Samo ti tako. Deda Mraze, nek si mi živ i zdrav. I da Bog da, da si mi živ i zdrav. I dalje. Evo ti ovdje da mraze ovdje. Ja kvarim, ne primam, ja poklonim. Bravo, Kenane. Deda Mraz ne uzima pare. Pa, pa. Pozdrav.